Hola, buenas tardes. Ya han pasado ya 5 minutos después del primer video. Ya están viendo como desde aquí, desde Caracas, acá desde el Fuerte Tribuna, estamos viendo cómo está cayendo el agua del lado del este de Caracas, esos rayos también que están cayendo. Mira cómo está nublado hacia los lados del este, hacia los lados acá del valle. Todavía tenemos despejados los cielos, pero del lado del este, como está cayendo una fuerte llovizna, caen rayos, truenos, y bueno, vamos a esperar todavía un rato más para ver que si llueve por estos lados del oeste de Caracas, que están, wow, sí. Cayeron varios rayos, no se dieron de cuenta el sonido y de los rayos. Están cayendo, está fuerte, ya va a empezar a estar lloviendo fuerte. Están viendo ya cómo van cayendo los rayos. Bueno, desde aquí, desde Fuerte Tiuna de Caracas, estamos viendo ya cómo están cayendo los rayos. Desde acá son ya las 1:56 de la tarde del día 5 de octubre del año 2022. Ya está empezando a caer las gotas de agua. Y ahora sí está empezando a llover por estos lados. Y bueno, esperemos ahora dentro de un rato cómo seguirá la lluvia. Que nuestro Señor Jesucristo nos bendiga. Les digo a todos los que me estén escuchando y que vean esto: Cristo existe. Busquen a Cristo. Jehová es mi pastor y nada nos faltará. La sangre de Cristo tiene poder. El Señor mandó a su Hijo para que Él pagara por nuestros pecados, y ya nuestros pecados fueron pagados. Ahora pon tú también tu parte y busca de Cristo para tener una vida eterna.